Belekina wana mashinchete kotor kok toma kasawi fekia kumulung doliwo mafia akarja boroni fai shokpekia o mafia ro hor kutuk jorawo mafia khorogni faye silai tham kogai kelangai thangka patimongo shawi manka bidyut debruma umor bachi yagra yakungo silai nangka te khoroksanga hori kumar debruma bin umorbo bachi shawi manka kumulung doliwo Falnok rui tongmani falnok doga soi tongmani jorawo horo asomsa mafia gunda khorokni faye silai tham kogai kelangai thangka o patimongo khoroksa yakungo silai nangka te khoroksa bokhrogo dukhu manka borongno pula kumulong kiramba sha khamnogo tlangkha lukurogni yang ayang phamini koktoma khanawe patima thayo tongnai mafia khorni rok silai pai khari thangka pula kiramba sha khamnogo tlangjaka apni yagolo bilesak chut klajani bage jibe sha khamnogo tlangjaka tabu somongka haisi kumulong ka hai tongksang thayo boroni obahai mafia robo phai hapagya sabo o mafia ro tamni bage silai tham kono klaikha tamni bage damrok simrok sabrok abo sum asa jaktabo Norok jaga humlungo koito norok dukan soi nogo thanai tongmani bai dogan an mane noitan sini sung sanam borok sage thames pone josao thanai tong norok kojina tongmani norok thamani to sung khoroni an logini ba sung salai tongman tai dukan soi jongai mani nogo thalanya nai ga boro kriselele koi phongle kokhanor no wani kanaka wani ko ayin sebenarnya pergi di wani sekoka ayin wani komani lai ken jaga liya kai wa se popur ko mina naik kata ani bong kah Hori Kumar Lebar para Mongolia Covid yang ini aku kita kakak pamong man nero pamong man ni dukan pamong kan pamong naik dukan ni dukan soi thanai dong mata dukan itu hai pondok saja ni job te amrok sobo cisini nang amsi hai amsi ke bukan to senior bukan sinai ro ko ko komplain ginin tom ka bokhorok padi ba kita uli bokhor pin na ne amar kise ko sa to na bulai jai kai am ka tu na ne kai khorok na than na apa kaise kom tom cha long mai Super.